Ngiyajabula kakhulu ngitibongele kutsi ungemukele futsi uphindze ube nenhlitiyo kutsi sinkhwa selizulu angeke usidle wedvwa utawuhlephulela nalabanye. Nkulunkulu unemasu lamahle, unemisebenti lemihle lakulungisela wona, kungako livi lakhe lifike likucondzise, lifike likukhutsate, lifike likufundzise kuze utolungela yonkhe imisebenti lemihle. Ubokwati kutsi livi laNkulunkulu mawulitfola lutsandvo lolo kunalokuhle Nkulunkulu lakulungisela kona. Emakhorinte ekucala sahluko 6 verse 18 litsi balekelani bugwadla nebuphingi. Tonkhe tono latentako umuntfu tingephandle kwemtimba wakhe, kodvwa logwadlako nome lophingako wona umtimba wakhe. Kunemonakalo la, ngiko Nkulunkulu atsi kubalekele. Akasho Nkulunkulu kutsi eyi kuyangona mina Nkulunkulu noma kulimata lizulu, utsi kuyawona umtimba wakho. Kulokunye kona likhaya lakho kuyalihliphita, kona libandla kulihliphite, kona budlelwane kubuhliphite. Ngiko Nkulunkulu atsi kubalekele. Akasho kutsi kungivisa buhlungu mina Nkulunkulu, utsi kulimata wena, ngako kubalekele. Ukubuka Nkulunkulu njengenyoka, utsi Nkulunkulu eyi ina poison lento itakulimata. Kungenteka kulokunye vele sekukulimete, kukulimata kanjani? Khumbula liBhayibheli litsi asikabambani nenyama nengati, futsi hhayi nje kutsi silwa naSathane, silwa nemachinga aSathane. Kulamachinga-ke ngiko ngitsi kunemagede lengitawukhuluma ngawo. Sengikhulumile lichinga lekucala sitsa singena ngeligede lekubuka tintfo lotibonako. Ligede lesibili lengikhulume ngalo ngulokuvako. Sitsa sinemachinga ekungena ngetintfo lotivako. Ligede lesitsatfu ngunali liBhayibheli lelitsi lona siphepha ngekubaleka, ligede lebuphingi, ligede lebugwadla. Kuvumela bantfu labangasibo lotsatsene nabo kutsi ulale nabo ngoba awubati nanekutsi balele nabo bani futsi. Ngitawuchaza kafishane angibekise ngempi leyake yaba khona emkhatsini wemakhosi lamabili. Lo lomunye bekungatsi u-weak wakha, wakha lihhashi wenta sipho entela nayiya inkhosi beyi-strong ingangeneleki ngoba netibondza takhona nemagede akhona amakhulu agadziwe. Kepha lolo bekungatsi mncane wakha lihhashi libe sipho lesi-special entela leya nkhosi wase ufaka emasotja akhe la khatsi kulesipho bangena kanjalo-ke ngekunyelela balibhubhisa lelo live. Wena kahle kahle sitha masikubuka siyabona ukuthi uyakwati ukuthandaza ubhayinde sathane, uyakwati kufundza emavesi, kepha singena ngekunyelela ngekuthi ube nenkanuko nje lengapheli njengeNkhosi Solomoni. LiBhayibheli lithi watsandza abafati labaningi bayihlubula inhlitiyo yakhe kuNkulunkulu. Ngesikhatsi-ke utihlanganisa nanangu umuntfu longamati kutsi ubuya kuphi, longasiye wakho, kumbe uvumele bathakatsi walala naye, noma uvumele umuntfu empilweni yakhe lowake walala nemthakatsi, yonke lemimoya yalo muntu lotihlanganisa naye ita lapha kuwe. Ingena la kuwe yonke leyo moya leyo. Kungako sewutawubona kulokunye, hhayi sonke sikhatsi, utawubona tingoti letingapheli, ubone kugula longakwati kutsi engabe kubuya kuphi. Loko kugula kubangwa ngemadimoni, ngile mimoya lekhonekthene nanangu umuntu lolala naye, lolele nananguya. Lapha nje sekungena libutfo lemasoja lingena emtimbeni wakho kumbe kulokunye ibhizinisi ubona ihliphika ubona etintfweni ngathi sewubuyele emuva uhamba ngarivesi ubone budlelwane bakho buhliphika bulimala uhambe uyothandaza ubekwe tandla uthole lokwa nalokwa ugcine ungasati ukuthi unatha kuphi uchatheka ngakuphi ufutha ngakuphi ugcine nje tintfo setisangene la kuwe. Libhayibheli alidlali malithi tibalekele letintfo. Caphela locapheliswa kona nguNkulunkulu ngoba uyakutsandza, hhayi kutsi utsi Nkulunkulu hhayi ngiyakwenyanya nje letintfo, kepha utsi Nkulunkulu kubhubhisa umtimba wakho, kubhubhisa imphilo yakho, kubhubhisa imphumelelo yakho. Licaphele leligede, ngiyalesaba leligede, sitsa siyawutibonga ngalo ngoba ngazuthi lisebenta kakhulu lisebenta kakhulu. Ngako-ke caphela, cela Moya Longcwele, utsi Moya Longcwele ngiyalicela lusito lwakho, leligede lamuhla livaleke litsi ngci. Kepha-ke futsi mangabe sewalivula sewuyacala ubona tintfo lesengitishito la, ngiyakholwa kutsi ngemsa waNkulunkulu inkhululeko ungayitfola. Hhayi kuMfundisi Dlamini nje kuphela, kepha nakuletinye tinceku taNkulunkulu. Kufanele sitsa sisijabhise, kungabi ngathi sesihlekisa ngawe ngenca yekutsi leligede lake lavuleka empilweni yakho. Kumele sitsa sehlulwe ngemusa waNkulunkulu. Tfola lusito kuze utochubeka usitakale. Nkulunkulu akubusise. Amen.